Si Donna Canyeba. Radyo Bicolandia. Live report. Kaibigan Donna, good morning. Good morning, kaibigan Felix. Tiring man sa mga paraan tabay. Kantuod ma. Pag lakaw-lakaw pa dyan sa may BMC, inibagang po ni Raria dyan. Maski gadan, nagdadangog. Sabi, baka kuyin man yan doon. Itong sabi mong abyog. Iyo, makusog ang monitor dyan sa may area. At saka... Sa may BMC yan, ano? Sa may Oo, BIR. BMC. Sa may... Taning good morning, mga paraan tabay ta dyan. Saka ining mga parapadyak. Iyo. May sarong establishmento dyan na makusog man ang monitor. Pag nailing ta, may mga pararada. Si Ariel Rivera, good morning man po. Nagdadangog kami, digdi sa Tampak, Kamaligan. Makamakon mo yan. Igwa, may nagdadangog. Si pagtubod malang karoon ni Director, bayanta na. Bad. Pero kaibigan ka, Sige. Felix, padalos kaming nagkantabay sa pag-abot ni... Mayo pa si Mayor. Mayo pa? Apa si Mayor Son? May nag-abiso na kay Subanggi sa kuya, pwede ta na mo nang iinot da. Yung nga niyan. Kung mayo pa man si Mayor. Ang problema ba pa? Ito daw na mga nagkakadarakop sa Naga na, baka may pigpo si Mayor? Igwa? Ito yung sa citation ticket. Oo, na pwede mong garong hulitan mo na bako, bago taanan ng ticket bako? Iyo. Nai-report na bagay kansod ma. Takan sarong aldaw. Oo. Interview to si Cap Wewendrig Malos. Okay. And saro sa mga dakol na nadadakop kaya na mga violators, yung barangay niya. Nako. Sabi nga ni kay ni Cap Wewen, si Duwa ngayang garobandel baga ni citation ticket. Kasi naubos. Iyo. Na pon ni pagsitaran PNP dyan sa may area. Yun na to, sabi ni Cap, talagang dakol violator. Kundi, sa tuya man na alkalde, kumo nagtataw ni konsiderasyon, baad ngayon nalingaw lang, dahil man tinuyong talagang dahil mag-Christmas. Iyo. Nalingaw lang na ibalik. Sa face mask kaya, Donna, garo dakula kantidad, ano? Pero 2,000 makamakon mo yan. Felix. Sabi nga ni Mayor, kung pwede nga nantig i-considera, i-consider mo na, day mo na pagtawad. Taraman mo na, ano? Oo, pagirumduman mo. Pagirumduman mo na. Second violation, dyan pwede. O kaya pag talagang, depende sa sitwasyon, kung talagang tinuyong din nag-face mask, lako-lako sa luwas ba talagang face mask, yan ang taon na ning citation ticket. Pero kung ito ngayang nakababa lang, pwedeng nagkakan, or kung ano man na sitwasyon, pagiramduan mo na. Karamdaman na ang panahon mo niyan. Sa panahon mo niyan, pagsakit. pagtios. Tapos matubos ka pag iyang kantidad 2,000. 2,000. Dako lang bagay-bagay yan. Sa kataang mga kadaklan sa mga violators, ito mga masasabi taman na medyo na nagkakapos-kapos Sa motorsiklo nga ni, garo kuntulo, 2,000 man. Iyo, saro pa iyan. Pero kung malinaw na tulong lunad, talagang bawal, tatato pa baga talaga. Social distancing kaya ang mababiolate kaibigan Felix. Pero pag araw kaining sa face mask na naman ngaya, pagirumduman, social distancing, pagirumduman, itong mga aki, daragaro luwas, pagirumduman mo na, tangani man ngayang masabi taman na dawa nag-i-enforcer ninlay sa tuyang mga enforcement kabalian PNP and PSO ay may hiling man ang sitwasyon. Pero dahil bot sabihon pwede nang mag-violate. Bot sabihon kay ni Mayor Son, kundi ito lang mga sitwasyon na pwede, as in kayang i-considerate. And nag-signify naman kaiyan si Colonel Marlon Catan kan PNP Naga and si PSO Executive Director ni Gumba na nag-signify duman sa abiso o direktiba ni Mayor Son sa pagikan sa idan chat group. May chat group ngaya sinda. Sana member. Sana magtubod si mga nag-i-implement kayan, Donna. Iyo, ang dapat talaga kabisuhan si mga nasa luwas. Nasa luwas. Ta kung di nag-aaram, nakatiket na, o di paano man yan. Kaya nga si si PNP, PSO, aram, kundi si mga nasa luwas. Pero baka nagkasaribihan naman bago magluwas sinda, ano? Okay na, karon na tawanan naman yung briefing kaibigan. Okay. Sige. Kundi abuton si Mayor doon, i-tape na lang nindo.
Iyo, I-record na lang. concern ni kaibigan Felix ining magayon dagang bareta hali sa IATF, Oo. National Government. 5,000, ano? Oo, resulta ini kan pagsurat ni Alcalde sa Mm. legasyon kay Secretary Carlito Galvez kan Okay. IATF na kung binigtak ngaya kami sa MECQ padla mga pwedeng madaradagdagan si vaccine na pinapadara talagang Kulang. kung nihilingon kulang na kulang. kulang. Mm. Oo, ito pinapadara. Kan nasuod ma 5,000 na doses din na Sinovac ang nag-abot sa Ciudad ng Naga. Personal bente pigresibe ini ni Alcalde sa legasyon and bagi humapot kita sa iya at siyan kung isay ang mga makakaresibe hari sa manlaylay na kategorya kaining bakuna na ini nakaipuhan ng maitao o maituro kaibigan na Felix nganing si iba pa madarata limitado bagaan na sa tuyang mga storage facility dapat maitautulos ining 5,000 na nag-abot sa laog ning 5 aldaw o sagkod anom na aldaw nganing si replenishment o so kadagdagan na kabali sa allocation ay maipadara tulos kan Departamento kan Salud. Yan muna initial na informasyon at yan pag may pagkakataon pa probarantang ma-live si Mayor Son Legasyon. Kabarin ko sa pagguno ni Bareta, kaibigan Danny Cuerdo, ini mo si Donnie Canyaba para sa Radyo Bicolandia, kaibigan mo. Si Felix Carinan sa programang Pulso Katmanwan. Thank you, Don. Siya rin kaibigan Danny. Diyan sa City Hall. Good morning.